menduka citakan, baru-baru ini Chief Advisor untuk negara Bangladesh iaitu Profesor Muhammad Yunus. Kita kagumi beliau, satu sosok luar biasa yang membangunkan Grameen Bank untuk membantu rakyat-rakyat miskin. Fair enough. Dia datang ke negara kita, bertemu dengan menteri kita, YBN Menteri KPT dan juga menteri-menteri lain, saya percaya. Dalam The Daily Star, ini surat khabar di Bangladesh, Dhaka Tribune, Bangladesh, semua berita ni dah keluar. Saya cuba Google, tak keluar satu berita pun di negara kita Malaysia tentang apa. Chief Advisor Muhammad Yunus, Profesor Muhammad Yunus request apa? Dia request supaya 10,000 mahasiswa Bangladesh yang sekarang ni sedang belajar di universiti kita diberikan graduate plus. Graduate plus ni maksud apa? Grad boleh kerja di dalam negara kita. Kalau tak ada pekerja migran, pekerja tempatan tak akan buat. Kita buatlah kempen kerja kilang lah, kempen kerja pasar lah, dan kita bagi insentif yang sedikit tinggi. Tak akan ada. Buat mereka yang bekerja di Selangor, di Kuala Lumpur, jaga-jaga. Mana tahu bulan depan nama kita tersenarai dalam lis hentikan kerja. Baru-baru ini keluar berita tentang ribuan pekerja telah pun dibuang kerja. Negeri Selangor mencatatkan rekod yang paling tinggi diikuti dengan Kuala Lumpur. Berita macam ni bukan nak takut-takutkan kita, tapi nak bagi kita kesedaran. Ramai yang ingat selagi kita ada kerja, ada gaji, hidup kita akan selamat. Hakikatnya hanya dengan satu surat pemberhentian kerja, ia dapat mengubah segala-galanya. Bila gaji berhenti, baru kita nampak simpanan tak sampai 3 bulan, hutang bulanan masih berjalan, anak isteri perlukan makan, perlukan belanja, belum lagi nak cari kerja sebulan 2 pun payah. Lagi menjadikan ada gaji yang baik tapi simpanan 1,000 pun tak ada. Gunakan untuk pengambilan pekerja asing dari Bangladesh sahaja. Okey, kalau korang dengar tu sepanjang-panjang tu yang YB Refugee tu terangkan, ini adalah satu masalah yang dialami oleh Kementerian Sumber Manusia dalam proses pengambilan pekerja asing. Ini realiti yang berlaku. Apa yang kita alami sekarang ni di bawah sebagai rakyat, kita terpaksa berhadapan dengan lambakan warga asing daripada Bangladesh. Betul tak? Terdapat warga asing daripada Bangladesh ni yang menjalankan perniagaan, bekerja dengan majikan yang tidak sah, tinggal secara tidak sah, tak ada dokumen, tinggal lebih masa dan sebagainya. Berpunca daripada sistem pengambilan pekerja asing yang dibangunkan oleh Pestinet gagal. Nama saya Nora dan hari ini saya berdiri di bawah matahari yang panas terik untuk mewakili suara rakyat yang tuntut ketelusan dan accountability daripada kerajaan Madani. Anwar Ibrahim, Azam Baki, Najib Razak, Rosma dan semua koruptor-koruptor yang lain di negara Malaysia, jangan harap kamu terlepas dari kami. Suara kami akan terus menghantui kamu semua. Kawan-kawan, kalau kami lihat depan, kiri, kanan, terdapat rakyat Malaysia dari pelbagai latar belakang yang turun berarak dari Sogo ke Dataran Merdeka pada hari ini untuk menunjukkan betapa bencinya kami terhadap rasuah dan perasuah di negara kita. Tapi ingat, hari ini bukan sekadar protes, tapi juga desakan untuk menuntut janji-janji yang telah dibuat kepada kami bertahun-tahun dahulu. Bertahun-tahun kami melakukan reformasi. Tapi apa yang kami dapat? Yang saya nampak adalah inflasi, kos sara hidup tinggi, janji tinggal janji, harga telur mahal, harga minyak mahal, harga petrol mahal, semuanya mahal. Adakah ini reformasi yang kami telah dijanjikan pada masa dahulu? Guys, ini ada info lagi terkait Malaysia runtuh. 5.900 rakyat Malaysia diberhentikan kerja pada MAC 2026. Negeri Selangor ya, paling tinggi diikuti KL gitu guys ya. Nah, ini kira-kira infonya seperti apa ya. Buat kalian baru mampir, jangan lupa dibantu subscribe DDKV Reaction ya. Di sini akan bahas terkait info-info yang lagi viral ya, Malaysia, Indonesia gitu guys, antara Malaysia dan Indonesia gitu kan, dan negara-negara lain juga gitu ya. Nah, yang sudah subscribe terima kasih banyak. Kita lihat bareng-bareng, kita reaction gitu guys. Tapi sebelumnya aku mau nanya dulu nih, gimana kabar kalian? Mudah-mudahan kalian dalam keadaan sehat walafiat dan selalu murah rezekinya gitu ya, mudahkan rezekinya. Nah, ini kita lihat seperti apa infonya guys. Kita reaction bareng-bareng ya. Tengok berita ni, 5.900 rakyat Malaysia diberhentikan kerja pada Mac 2026. Negeri Selangor paling tinggi diikuti KL. Kesian tak korang nasib diorang ni? Nak dapat kerja baru bukannya mudah. Kebanyakan orang ambil warga asing juga yang bekerja. Ini tengok, nak ambil lagi pekerja dari luar. 30,000 hingga 40,000 orang pula tu. Isu parti sekarang ni dekat Malaysia pun tak selesai-selesai, nak tambah lagi. Lebih menduka citakan, baru-baru ini Chief Advisor untuk
negara Bangladesh iaitu Profesor Muhammad Yunus. Gunakan untuk pengambilan pekerja asing dari Bangladesh sahaja. Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata Malaysia akan memberi pertimbangan utama kepada permohonan pekerja Bangladesh yang kehilangan peluang akibat perkembangan politik di negara mereka. Bayangkan, ribuan warga Malaysia kehilangan pekerjaan. Banyak keluarga mulai cemas memikirkan biaya hidup, tetapi di saat yang sama justru muncul kabar puluhan ribu pekerja asing dari Bangladesh akan kembali masuk ke Malaysia. Media sosial langsung meledak. Warga marah. Debat panas pecah di mana-mana. Bahkan muncul tuduhan bahwa pekerja asing kini lebih diprioritaskan dibanding rakyat Malaysia sendiri. Benarkah orang lokal mulai kalah bersaing di negeri sendiri? Dan kenapa banyak perusahaan justru lebih memilih pekerja Bangladesh dan Rohingya dibanding tenaga kerja Melayu Malaysia? Simak sampai akhir, karena situasi ini semakin panas dan mengejutkan. Iya, kebanyakan dari bangsa Bangladesh guys ya. Malaysia tuh. Sumpah yang saya baru je baca tadi tuan-tuan kita dikejutkan dengan berita syarikat televisyen berbayar terbesar dekat Malaysia, Astro, bakal melakukan perberhentian pekerja beramai-ramai. Malaysia merekodkan 5,900 kehilangan pekerjaan pada Mac dengan Selangor dan Kuala Lumpur mencatat jumlah tertinggi kes. Sedihnya bila baca ramai yang dibuang kerja lah, terutama bermula Mac tahun ini lah. Ni berita, 4,700 orang Malaysia hilang kerja dalam masa 16 hari saja. Selangor Kuala Lumpur kekal paling teruk terjejas akibat pemberhentian pekerja. Buat mereka yang bekerja di Selangor, di Kuala Lumpur, jaga-jaga. Mana tahu bulan depan nama kita tersenarai dalam lis hentikan kerja. 24,000 orang telah dibuang kerja sepanjang satu tamak tahun ini tuan, 2026 ni. Patutlah semakin ramai rakyat Bangladesh. Walaupun ditangkap, diorang bebaskan semua rupanya. Ini saya berdiri di bawah matahari yang panas terik untuk mewakili suara rakyat yang tuntut ketelusan dan accountability daripada kerajaan Madani. Kita kerja yang sama, orang kata orang Melayu, orang Cina, rakyat Malaysia ni malas nak bekerja. Contohnya memotong rumput pada gaji RM100. Kenapa dia meletakkan gaji itu pada RM100 untuk orang Malaysia? Sebab apa? Keperluan dia untuk meneruskan kehidupan berkeluarga, dia perlukan bawa balik ke rumah RM100 satu hari. Datangnya warga Rohingya ni, dia masuk dia boleh buat RM70. Memanglah dia boleh buat RM70, dia jaga diri dia je. Kalau tak ada pekerja migran, pekerja tempatan tak akan buat. Kalau tidak mampu bayar ikut gaji minimum, tutup sahaja perniagaan, jangan ambil pekerja dan buat sahaja kerja sendiri. Gelombang pemutusan hubungan kerja atau PHK massal kini menjadi sorotan besar di Malaysia. Berdasarkan laporan terbaru, lebih dari 24.000 pekerja dilaporkan kehilangan pekerjaan sepanjang kuartal pertama tahun 2026. Angka ini meningkat tajam dibanding tahun sebelumnya dan membuat banyak warga mulai khawatir terhadap kondisi ekonomi negeri jiran. Sektor yang paling terdampak adalah manufaktur, elektronik, konstruksi, dan jasa. Banyak perusahaan mulai melakukan efisiensi besar-besaran akibat lemahnya permintaan ekspor global. Gila tuh, sampai banyak banget guys tuh, lihat ya. Yang nunggu ini interview kayaknya ya buat lamar kerjaan tuh, banyak banget guys. Jumlah pabrik bahkan dikabarkan mengurangi produksi dan menghentikan ini bukan di perekrutan Indonesia pekerja tapi di baru. Malaysia. Selangor Kuala Lumpur kekal paling teruk terjejas akibat pemberhentian pekerja. Selangor dan Kuala Lumpur mencatat jumlah kehilangan pekerjaan tertinggi pada bulan Mac. Jumlah kes kehilangan pekerjaan menurun kepada 5,900 berbanding 7,500 bulan sebelumnya. Sektor pembuatan, runcit dan komunikasi paling terjejas dalam pemberhentian pekerja. Jumlah kekosongan jawatan meningkat kepada 107,000 menunjukkan permintaan tenaga kerja masih wujud. Pasaran buruh dijangka kekal stabil walaupun berdepan ketidaktentuan global. Malaysia merekodkan 5,900 kehilangan pekerjaan pada Mac dengan Selangor dan Kuala Lumpur mencatat jumlah tertinggi kes. Menurut Hong Leong Investment Bank, HLIB berdasarkan data per keso, Selangor menyumbang 29.3% kes, diikuti Kuala Lumpur 25.6%. Pemberhentian kerja tertumpu dalam sektor pembuatan, perdagangan, borong dan runcit serta maklumat dan komunikasi. Walaupun angka itu menurun berbanding 7,500 kes pada Februari, ia berlaku ketika permintaan tenaga kerja meningkat dengan kekosongan jawatan naik kepada 107,000. Kadar pengangguran kekal stabil pada 2.9%, menunjukkan pasaran buruh masih bertahan, disokong permintaan domestik dan ekspor meskipun berdepan ketidaktentuan global. Namun di tengah situasi sulit tersebut, muncul isu yang jauh lebih sensitif. Media lokal dan perbincangan media sosial ramai membahas rencana masuknya sekitar 30 hingga 40 ribu pekerja Bangladesh ke Malaysia untuk memenuhi kebutuhan tenaga kerja di sektor tertentu. Kabar ini langsung memicu kemarahan sebagian warga Malaysia. Banyak netizen berpertanyakan kenapa rakyat Malaysia sendiri mengalami kesulitan mencari pekerjaan, sementara pekerja asing justru terus didatangkan dalam jumlah besar. Sebagian masyarakat Melayu Malaysia bahkan mengeluhkan syarat mencari kerja untuk warga lokal dianggap semakin sulit.
Mereka menilai perusahaan terlalu banyak meminta pengalaman, keterampilan, dan standar tertentu. Tetapi di sisi lain, pekerja asing disebut lebih mudah diterima karena dianggap mau bekerja dengan gaji lebih rendah. Tengok berita ni, 5,900 rakyat Malaysia diberhentikan kerja pada Mac 2026. Negeri Selangor paling tinggi diikuti KL. Kesian tak korang nasib diorang ni? Nak dapat kerja baru bukannya mudah. Kebanyakan orang ambil warga asing juga yang bekerja. Rakyat tempatan kebanyakan diorang pandang sebelah mata je. Macam-macam syarat kalau nak kerja. Nak SPM lah, nak diploma lah, ijazah lah. Tapi kalau warga asing, tak payah ada pendidikan pun tak apa. Boleh je kerja. Adil ke macam ni? Dah tiba masanya, dalam keadaan ekonomi gawat ni, utamakan pekerja rakyat tempatan dulu. Buka tawaran pekerjaan. Ini tengok, nak ambil lagi pekerja dari luar. 30,000 hingga 40,000 orang pula tu. Isu parti sekarang ni dekat Malaysia pun tak selesai-selesai, nak tambah lagi. Banyakkan berita, diorang masuk bekerja sekejap je, lepas tu lari pada majikan. Berniaga, buka kedai runcit, jadi cashier, jadi kontraktor. Itulah agenda kebanyakan warga asing sebenarnya. Ada segelintir orang kerja sah sekejap je. Lepas tu melencong kerja lain. Rakyat tempatan kalau nak berniaga pun macam-macam korang nak. Apa nak jadi Malaysia ni Betul-betul aku risau. Akan datang rakyat tempatan kita susah nak dapat pekerjaan dan menganggur ramai. Betul tak korang? Perdebatan pun semakin panas ketika muncul anggapan bahwa sebagian pengusaha di Malaysia memang lebih memilih pekerja Bangladesh dan Rohingya dibanding tenaga kerja lokal. Alasannya sederhana, biaya lebih murah dan dinilai lebih rajin dalam pekerjaan tertentu. Di media sosial, sebagian warga Malaysia sendiri mengakui banyak perusahaan lebih menyukai pekerja asing karena dianggap lebih disiplin, mau lembur, dan tidak terlalu memilih jenis pekerjaan. Sementara sebagian netizen lain membantah anggapan tersebut dan mengatakan masalah sebenarnya adalah rendahnya standar gaji yang ditawarkan perusahaan. Situasi ini kemudian berkembang menjadi perdebatan sosial yang cukup sensitif di Malaysia. Ada yang menilai ketergantungan terhadap pekerja asing sudah terlalu tinggi dan mulai mengancam peluang kerja warga lokal. Tetapi ada juga yang mengatakan banyak sektor berat memang kesulitan mendapatkan pekerja lokal karena dianggap terlalu melelahkan dengan upah yang tidak sebanding. Kita kerja yang sama, orang kata orang Melayu, orang Cina, rakyat Malaysia ni malas nak bekerja. Contohnya memotong rumput pada gaji RM100. Kenapa dia meletakkan gaji itu pada RM100 untuk orang Malaysia? Sebab apa? Keperluan dia untuk meneruskan kehidupan berkeluarga, dia perlukan bawa balik ke rumah RM100 satu hari. Betul. Datangnya warga Rohingya ni, dia masuk dia boleh buat RM70. Memanglah dia boleh buat RM70, dia jaga diri dia je. Lepas tu, majikan mengatakan bagi Rohingya lagi bagus, lagi murah. Memanglah lagi murah ni, apa nak jadi bangsa Malaysia ni? Sebab dia perlukan 100. Dia kalau buat 70, dia gagal, dia tak cukup 30. Jadi maksudnya kalau orang sana tuh lebih milih Rohingya karena bayarnya lebih murah kali ya. Kalau misalnya orang Malaysia kan RM100 gitu ya. Nah, menurut pendapat kalian gimana guys terkait infonya ini? Mungkin kalian punya komentar atau reaction, bisa tulis di kolom komentar seperti biasa. Sekian dulu infonya, terima kasih yang sudah hadir, terima kasih yang sudah bantu subscribe. Kita tentunya akan bertemu kembali di video selanjutnya. See you guys.